teenuse disain, see on hästi selgelt kliendist lähtuv loogika, kus sa saadki aru, mida klient ootab, milline teenus peaks olema. See on oskus struktureeritult läheneda mitte teenuse pakkuja, vaid just kliendi vaatepunktist asjadele. Pane ennast kliendi kingadesse. Kui sul on tunne, et sa oled sellest kingadest välja astunud, siis mine sinna tagasi. Meil oli praktiline ülesanne leida lahendus, kuidas Telia saaks olla relevantne nooremas segmendis. Kuidas luua rohkem väärtus meie TV-teenusega segmendile, kes täna hüppab väga palju erinevate teenuse pakkujate vahel. Tänapäeval on populaarsemateks muutunud sellised Netflix, TikTok, kus sa saad sellised lühikesi selgeid asju vaadata, et selline tavapärane teleprogramm, kui pead teleka tööle ja vaatama, mis see tuleb, see ei ole enam nii populaarne. Kui me esialgu siis mõtlesime, et me peame hakkama lahendama ülesannet, et millist sisu pakkuda, siis tegelikult oma selle lahenduse käigus me jõudsime hoopis teisele järeldusele. Sa võid oma peas arvata, et ma olen nii kogenud teenuse inimene, ma kõike tean täpselt, mida kliendid tahavad. Aga kui sa päriselt küsid, nagu me siin ka seda läbi tegime, siis sa saad aru, et okei, astume kaks sammu tagasi ja proovime uuesti. See kliendi kesksus on ebamugav, see on enda mugavussoonist välja astumine, see on enda avamine sellele kriitikale ja siis enda sellest mõttest lahti laskmine. Tuleb ikkagi küsida ja vaadata, mille jaoks me seda päriselt teema ja kellel seda nagu vaja. Telias on teenusdisain arendusprotsessi osaks saanud. Pigem on siin küsimus juba selles, et kust neid häid inimesi leida, kes seda teenusdisaini põhjalikumalt ja paremini teeb, see omab kliendi ees eelist ja vastu seda on konkurentsist ees. Nii lihtne ongi.